Dwi'n 97 a mis Mawrth nesaf fyddai'n 98. Dwi'n gallu mynd allan a dod yn ôl a gwneud beth bynnag dwi'n hoffi wneud. Mae fyny i fi, does na neb yn deitha fi be wneud. Gofal Ychwanegol yw cael byw yn annibynnol o fewn fflat chi'ch hun, o fewn adeilad saff, hefo staff yn gweithio 24 awr. Da chi'n cael mynd a dŵad, ddim eisiau deitha neb lle da chi'n mynd, a cael dod yn ôl pam licwch chi. Os ydych chi'n byw yn hollol annibynnol, newch chi fynd allan fel liciwch chi. Fyddai fynd i edrych am y chwaer y ros, am yr awd yn Llandudno. Da chi'n dod a'ch dodran eich hun i fewn i'r fflat, i wneud o deimlo mwy, fath o tŷ bach i'ch hun. Mae bob un fflat efo drws ffrynt i hun, letterbox i hun, so mae'r postman yn dod i'n llefryd yn dod. Dyma'r lolfa a dwi'n eistedd fama. Y peth mawr ydy pan mae pobl yn dod i fewn i weld y cynllun. Ydych chi coginio os da chi isio. Bod nhw'n gweld bod gynnon ni chefs yma, a mae yna Joyce anfarwol yma. A mae pobl yn cael dod i fewn a pigo allan o 4 neu 5 peth gwahanol bob dydd. Ydych chi jyst cyrraedd i lawr fel lord o gaginio da. Ydych chi eisiau well ydych. Ddim eisiau golchi llesfi na ni. Mae golygfeydd ffantastig o bob un adeilad. Dwi'n meddwl bod ni'n byw yn lle mor braf wrth adeiladu. Maen nhw wedi meddwl amdan hynny. A da chi'n cael byw yn annibynnol. Ac eto, i gael gwybod pan da chi yn cael drws gyda'r nos bod yna staff yna i watchad ar y chol. Mae gofal mewn lle fel hyn, yr extra care, mae'r ethos yn hollol wahanol. Y gwahaniaeth mwyaf wrth reswm mae pawb sydd yn byw yma yn byw yn ei gartra ei hun ynddo. Dyna di'r peth i gofio, achos mae wrth reswm hawliau pawb yn dod i fewn iddo fo. Mae gen pawb i hawliau arbennig yn ei dŷ ei hun. Dwi'n siŵr fysa pawb yn cytuno fod o'n le arbennig oherwydd yr safon o le ydy o lle mae fatha gwesty 5 seren ynddo. A dyma'r llofft. Mae'r ystafell yn ddigon mawr. Mae yna wet room. Dyma'r shower. Ella cynt adra oedden nhw'n gorau cymryd help i gael bath neu bethau. Ond dŵan, maen nhw'n gallu manage o'n ei shower i hunan. Dyma'r llofft. A alla fi eistedd yn fama, gweld y môr. Mae bob cynllun wedi cael ei adeiladu yn ganol cymuned, yn agos i'r pentrefi. Mae digon hawdd mynd ar y bus, neu mae pobl efo scooters yn dreifio lawr i'r pentra i nôl negas. A dwi'n meddwl mae hynna'n deimlad neis bod y fflatia ar adeilad o fewn ardal o lle mae pobl yn byw. So maen nhw'n gweld pobl yn mynd a dŵad a bod nhw'n teimlo bod nhw allan yn unlla, bod nhw'n cut off. Mae yna gwpeini a mae pawb efo diddordebau gwahanol. Ar ôl dod i fewn, maen nhw'n laffo cael bywyd newydd, bod nhw'n ei ffrindiau, rhai mynd allan gael y fantio, mynd i siopa. Da ni'n cael bingo a da ni'n edrych ar yr ardd. Bod nhw'n neud pethau doedden nhw'n neud cynt, achos bod nhw'n methu mynd, ond yn ei ffrindiau maen nhw'n cael hyder. Dyna'r peth gorau dwi wedi gwneud i symud yma i fyw. Lot o ffrindiau. Mae pawb yn cael asesiad cyn yn nhw symud i fewn. Mae rhai pobl angen dipyn bach o gymorth, a lleill angen dipyn bach mwy, ond dyna beth dwi'n meddwl sy'n gweithio dda o fewn y cynllun. Bod pawb hefo anghenion gwahanol. Ys gorau am fyw yma ydy fod chi'n gwybod fod leofal i gael os oes rhaid. Dyna sydd yn bwysig yna. Yn yr oed un enwedig yna. Be sy'n bwysig bod pawb efo pendant, a os yna rhywbeth yn digwydd, bod nhw'n mond o pwyso'r bwtwm, a so staff yn gallu mynd yna straight away i weld beth yw'r broblem ac i helpu. O'n i ar dros 90 oed.
Dwi'n meddwl rhaid fi wneud rhywbeth o'r rhaid byw yn hun a garddio a neu o beth. Ni'n chwaneg, rhaid fi meddwl y dyfodol a fi ddos i fan'na. Mae lle yn hollol saff. Wedyn neb ddod i fewn i'ch lle chi. Mae angen goriad special i ddod i fewn ag allan, a mond yr tenantia a teuluodd a'r staff sydd efo hyn. Ydych chi'n jyst yn dangos o ioliadau, mae drws yn agor, wedyn mae'n glo ar bob un drws wedyn. Ydych chi'n gwneud i'r deimlo'n hollol saff yma. Dwi'n meddwl mae pobl yn dod i fewn a gweld lle crand yma. Wargof sa fi byth yn gallu fforddio ddod i fyw y fama. Ond maen nhw'n cael dipyn o sioc ar ôl gweithio bob dim allan. Pa mor rhad ydi o gael pryd o fwyd, bod i bilia, gwres a dŵr a bob dim yn dŵad lot ratach a be maen nhw yn dalu ar y funud. A bod fedrus nhw fforddio ddod i fewn. Mae'r bwyd yn dda iawn, mae gen i chef ardderchog. Da ni'n gallu mynd a dod fel da ni isio. Ie, dyna beth gorau dwi wedi wneud i symud yma. Ie. Fel mae rhywun yn mynd yn hun, mae anghenion pobl yn newid, ond y peth pwysig ac y peth da amdan yr cynllun ychwanegol. Mae pobl dal yn cael bod yn annibynnol, ond bod nhw'n gwybod bod yna gymorth yna a bod nhw'n byw mewn lle saff. Fi mor lwcus i gael lle fel hyn i fyw yno fo. A faswn i'n deud wrth eraill sy'n meddwl symud, lle braf iawn i fyw.